Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ ruac kɛ kui̱ cholera, juey cual kɛ cholera min däŋ naath rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ min kääp na. Kä jɛn lɛr ɛmɛ, banɛ guäth tin kɔn tin kääp cholera naath thi̱n, banɛ kɛ guic kɛɛl, banɛ pek in da̱a̱n cɛ näk bä rɛy wec kɛ South Sudan in cholera bä, banɛ jɛ nyɔk kɛ mi guic kɔn ɛ kɛɛl. Kä manɛ dup tin kɔn tin ca lat, dup tin kɔn ya lat ɛ kumɛ South Sudan kɛɛl kɛ ji̱ puɔl ɛ pua̱ny. Kɛ luäk in da̱a̱n thop kɛn kɛ kui̱ cholera kä, banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn lɛr ɛmɛnɛ. Nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn in kɔn in kuec kɛ Nuer Online TV. Go̱rɛ ben wä ji̱n, bi ji̱n a comment kiɛ bi mi dee lar ni bi lar. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn banɛ liŋ, jɛn kui̱ juath cual kɛ mɛ cholera. Lɛr mi bec bec kɛ jɛn ɛn juey mɛ, juey mi jɛk mi ci wecdan cɛ jɛ yar kiɛ cɛ nɛ kɔn cɛ kɛ thuk. Mi go̱o̱rɔ kɛ dup tin kɔn in dee kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, dee kɛ ŋa̱c kɛ gua̱th dan kɛp na thi̱n ba dee jɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ kiɛ ŋu mi tuɔɔk, ɛnɔ, dee jɛ ŋa̱c. Rɛy wec kä South Sudan ca lat wä nɛnɛ nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti 24,000, ti wi̱diɛn kɛ nɛy ti 500 la 24,500. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ca kɛp kɛ cholera rɛy wec kä South Sudan, kɛ lɛr dan ca lat nɛy tin kɔn tin la ruac kɛ kui̱ puɔl pua̱ny. Kɛ nɛy ti kɔn cɛ kɛp kɛ jɛn cholera nɛmɛnɛ. Gua̱th mɛ ca lat rɛw nɛnɛ nɛy ti 479 kɛ nɛy ti ci li̱w rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn cholera. Cholera ɛ juey mi jiääk, ciɛ juey mi gɔaa. Ɛ jɛn ɛ juey mi jiäkä kɛ math pi̱i̱ni tin jɔam kɛ kä wäli, kiɛ tin jɔam kɛ kä ko̱ri car, kiɛ tin jɔam kɛ kä pi̱w ti ci rɔ̱diɛn duɔl gua̱a̱th kɛl. Dɔ̱ŋ ci nyɔc cɛ ben, ci pi̱w tɔ̱ cikɛ ben pek in gua̱a̱th mɔ, ci pi̱w ci kɛn kɛ ba̱ny piny kä cikɛ jiäk in pi̱w tɔ̱tɔ̱. Kiɛ mi tëëkɛ nhial mi di̱i̱t mi ci dɛm dɔ̱ŋ ci pi̱w cikɛ cɔp, ci pi̱w tɔ̱ cikɛ duɔth. Kiɛ cɛ lɛ tekɛ waläŋ kiɛ pul mi ca tet mi te pi̱w rɛydɛ kɛn pi̱w tɔ̱ kuak la math. Kä jɛn ca jɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dɔ̱ŋ. Dee ka pi̱w ti gɔw kɛ jɛ ko̱ dee kulɛ gɔaa ko̱ dee kä math kä dee na thaal kɛ kɛ. Ɛnɔ. Kɛn pi̱w ti tin jɛ kɛ juey mi thi̱n la cholera mi ka̱n kä kɔn thɔl. La juey cɔal cholera mɛ la na la ka kɛpɛ. Ɛnɔ. Nɛy ti ŋuan ti cieŋ kɛɛl ti ca gua̱a̱th cieŋädiɛn ca jɛ yop wala cholera nɔmɔ la tëë thi̱n. Cholera jɛn puɔ̱nydɛ la na kɛpɛ lo̱ thuk ni puɔ̱ny, thuk ni nuay pua̱nydu la pi̱w tin kɔn tin kulɛ la wä puɔ̱ny ci la puɔ̱ny kulɛ jak wä bɛ tekɛ pual. A jɛ la cholera ja thukɔ. La puɔ̱ny la ja thukɛ, bɛ riɛm in bo̱r bɛ cu thuk kiɛ riɛm in dɛɛr. Ɛnɔ, kä käm raan wä raar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ wä raar jɛn ku puɔ̱ny naath lɛ la thukɔ ni. Jɛn juey mɔ kɛ nhiam jekɛ jɛ gua̱a̱th mi ci crowded kiɛ gua̱a̱th mi tëë nɛy ti ŋuan. A cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn thur nɛmɛ, dee kɔn guic ka̱n, kɛ ta̱a̱m mi nɛn kɔn ɛmɛnɛ. Ɛn täämɛ tëë mi nɛɛni tiec tɔ̱tɔ̱, ɛnɔ, rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱n nyɔk i̱ kɛ guic bi yiër ɛmɛ bi jɛ nɛn yiër ɛmɛ mi te dɛɛr ɛnɛ. Yiër ɛmɛ tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti yak kä thi̱n. Yak ti jiäk yak kä thi̱n, wä naath wä kɛ raar thi̱n, moc kɛ jɛ kɛ show, kiɛ ti ŋuan ti ci riɛn lot la ka yak kä thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal, ku kɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn dee puɔ̱ny dee ni ku kɛn contribute ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cholera jekɛ jɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ, gua̱a̱th mi ci crowded kiɛ pi̱w ti jiäk ti ci jäl ti te ni kɛn gua̱a̱th kɛɛl. La juey mɔ la jɛ ma la jekɛ. Ce̱tkɛ ɛn juey mɛ ɛlɔ̱ŋ. La na kɛp ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cam kɛ rɛy thi̱n kɛ ɣöö mi cam rɛy mi kɛn tuak mi ka̱n thal. La juey mɛ la jɛ ma la na ma la jekɛ. Mi̱eth kuan kiɛ rɛy ti ka̱n thal, jekɛ cholera kɛ kɛ. Cholera juey mi jekɛ kɛ pi̱w, mi gui ɛn gua̱th ɛmɛn tämɛ di ɛn nɛn cɛ crowded. kiɛ di yɛ nɛn bä thilɛ sanitation mi gɔaa la yiër di yɛ nɛn gua̱th mɛ min ɛ jɛ guic. Guic ɛ ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ jɛ. Diɛw jɛ kɛ dhɔran ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ mi kɔn guic kɔn. Ko dhor kɔn tin ti wi̱i̱ yiër la yiër ca ja kuarkɛ ba jɛ rial kɛ gɔaa. La ti ŋuan la ka yak rɛy yiër ti ciötdiɛn lot kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Nuŋ kɛn juey ɛn cual kɛ mɔ i̱ cholera. Mi ca sanitation ca jɛ rial ikä cäŋ ni puak puak lu thi̱n bä. Jakä ji̱ kä bi puɔ̱nyni bɛ jiääk. Mɛn kual gaŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ci raan cɛ juey mɔ cɛ jɛ dee jek ala cholera ko̱n tɛmɛ cholera jɛn jueydan ci ben jɛ rɛy wec kä South Sudan mi nɛk na. Kä jɛn jueydan ɛn dɔ̱ŋ kual go̱r ɛn ɣöö dee jɛ treat kiɛ dee wal dee kɛ thop. Ci kumɛ South Sudan ci kɛn wal ci kɛn kɛ tok kɛ mi thop kɛn kɛ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ ci kɛn wal ci kɛn kɛ thop bä rɛy thi ji̱n ko rɛy thi ŋäc kɔn thi ji̱n guäth kɔn ca na cak yɛn thi̱n. Alo tëëk kɛ guäth ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti thilɛ sanitation mi ro̱ŋ rɛydɛn. Kä tin math kɛn kɛ bä kɛ ti ci jɛ ko ram ca yɛn ciaŋ gual a tëë thi̱n la bɛ jɛ wa kɛn. Ca kɛ jak ɔ bä bikɛ ba kɛ moc kɛ wɛl dan ɛn dee kiɛ wɛl cholera kä. Ɛ mɛn kulɛ bɛc kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kui̱ cholera kä ɛ ɣöö jɛn ca wal kɛ tin kɔn dee jek bäni. Ɛ bɛc kɛ kɛ ɣöö bɛc jɛ dan la ŋuɔ̱n kɛ United Nation. Ɛn tɛmɛ ca jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ kuäär America ni Donald Trump. Ɛn nɔmɔ jakɛ cholera kä ɣöö bɛ lam mi di̱i̱t ɛn tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn mi dɔ̱ŋ ci na rin kulɛ la lär ni ɣöö juey mɛ dee jɛ gaŋ ti mi ca dup rin kɔn jɛ kɛ jɛ juey mɛ ca kä ŋa̱c. Ce̱tkɛ mɛn tɛmɛ lo dee jiɔm pi̱i̱ni te kä puɔl dee päl. Kiɛ mi ci na jiɔm kɛ pi̱w dee pi̱w tɔ̱ dee kɛ thɔl mi ca kɛ thɔl dee kulɛ math. Kɛ ɣöö jɛn la wi̱i̱ a yiar ni rɛy jɛ mi rɛy pua̱ny ran. Bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ yar ɛnɔ. Yar ɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ moc kɛ wä raar mi di̱i̱t kiɛ bɛ jɛc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cu luɔc ɛ lo̱ thuk ɛn ni nuay pua̱nydu. Cäŋ ci kuän jiɛ cam ŋuɔ̱t bɛ wä luɔc ɛ la mi jiääk. Bɛ rɛydu mɛn factor mɛ la ŋɔak kula duee raar ki mɛ la ŋɔak ni a digest. Ɛnɔ bɛ jɛ cu yar ɛn wi̱nɛ mi ɛ jɛn bɛ yi moc wä raar mi di̱i̱t bɛ puɔ̱ny bɛ cu thuk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kuän cɛ bɛ dee cieŋ rɛydu. Ɛ jɛn juey cual kɛ cholera mɛ ɛ juey mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn ɛ na gaŋ ro̱diɛn kɛ ɣöö dee juey mɛ dee jɛ avoid kiɛ ca jɛ dee go̱r ɛn ɣöö dɛr te rɛy community.